Helo eto, so pan o fi'n mynd I wneud transport, ond nes I just decidio I stopio. A rhaid fi'n mynd I lawr. Ni wedi chwarae Minecraft am ages. A dwi di anghofio I wneud hynna. Dwi hyd yn oed I wneud te. A wedyn ti'n I wneud o hwn. Fi efo hwnna. Daylight sensor. So pan mae'n nos, bydd y golau yn mynd off. So rwan maen nhw off. Hwn, a gwely. Fyma. Mae rhywun fyma. Settings. Classic crafting. Be arall o fi'n mynd? Ond I ddim. Di jyst yn cysgu. Dyna ni. So, beth dwi'n mynd I wneud rwan? Dwi'n just wneud carped. Dwi'n rhoi oren yn fyma. Dim yn fyma. Efo carped yna. A ella just wneud gravel. Rwy'n fyna. O ie, dwi'n cofio beth fi'n mynd I wneud. Settings. Hints off. Dwi'n gwybod sut I chwarae. Dyna ni. Wedyn just hynna. Wedyn croi. So na I place o I T
Oes... Na, mae'n ddim. So, ti... Ned. So, i ti Ned. So, fe dwi'n mynd i wneud rwan. Ydy wneud... wneud lily pads. Na! Gwai. Be arall i'n wneud? Efo rhywbeth efo... Dwi'n meddwl dwi'n gwybod bod pam. Ond dwi'n gwybod. Na, dim un o. Fi jyst yn trio. Wel. Fi jyst yn trio wneud o y golau mynd ar pan mae'r nos. Beth yw'n haws arall i jyst wneud? Dyna ni! Wedyn, hefo carped, fi'n meddwl... So, 4. Actually, 4. So, be dwi'n mynd i wneud ydy design yma. Pan i'n wneud hwn, eich bod yn gwybod. O fi dim i fod i wneud hynna. So pan dwi'n rhoi carped, mae y sîn dipyn bach mwy na carped ar ben. So, mae hynna'n digwydd. Jyst rhoi yma. Dyna ni. Carped. Arall fi yn... Dyna ni. Dwi byth wedi gweld y carped efo oren, efo seams. Dyna ni. Dwi'n gwybod be arall
Ella di ond. Beth dwi'n mynd i wneud ydy reid minecart. So, detect the rail. Di hwn yn gallu mynd ymlaen. Na, dim rhaid i fo. So, be dwi'n meddwl bydd hynna'n beth bydd yn digwydd. So, os dwi'n gwneud hynna i rhoi botwm. Oedd hwn yn fyma. 13. Dwi'n gobeithio bydd hyn yn gweithio. Ie, mae'n gweithio! Yay! Dwi'n trio ni... O fi'n meddwl rhaid i ti iwsio activator rails, ond ti dim. Wedyn, dwi'n just yn neud hyn. So beth sydd yn mynd i bod o dan fyma, so rhaid fi cael gwair ac fi cael gwared o pob dim ti ddim eisiau eich ni hyn. Fi eisiau hyn. So, a gwair. Wedyn, hynna. Dim ond eisiau un. So, dwi ddim eisiau hwnna. Some torch. No. Hwn i fod yn fyma. A wedyn y torch a... Hynna'n gweithio. Neu hynna'n gweithio. Just rhoi obsidian yn fyma. Fel y portal yn Minecraft. Ti'n mynd i fewn. Iwsio detect the rail. Yn gyntaf, I need just so I need border round hwn I dim dangos y carreg coch yma. Neu I just need hyn.
Beth dwi'n mynd I wneud hefo'r portal ydy, wel, di anghofio beth dwi'n dweud. Dwi'n gwneud hynna cyfro gyd o redstone. Dwi'n just gwneud hynna sortio mewn I gan. I cael detector rail. Wedyn. Di rhoi obsidian yn ôl yn fyma. Dim et. No, I do. So I just rhoi block o reds. How am I doing with just my home. Mae dal dim yn gweithio. Rwan, jyst mynd I torri. Rwan, dwi'n gwneud dip bach, so. What did you have your pan? Okay. Written. I trwsio the torch. Ac rwan, I rhoi gwair. Detector aelod. Ti'n mynd I fewn I y portal. Wedyn dwi'n mynd I wneud hyn. Wneud hyn. Ne. Popeth arall yn piws.
I detect the rail. Pull. Pews. No. Trio here. Die. Mwy pews. Ond I gweld pa ffordd ti'n mynd. Gobeithio bydd hyn yn gweithio. Cos dwi'n meddwl bydd dwi'n meddwl bod y trac yma'n troi hefo carreg coch. Ni'n dau hyn. Dwi'n mynd I wneud o edrych fel bod y portal di torri. Wel, ia, a mae dau lle arall ti'n gallu mynd I. Dwi'n rhoi y detector rail yn fyma. Pews. Fel pob dim arall yn y portal yn pews. Wedyn I wneud siŵr bod y reid yn gweithio cyn jyst wneud o gadael yn reid. Ac oedd rhaid y reid gweithio cyn mynd ar ôl. So bydd un yn mynd i'r nether a bydd un yn mynd adra. A wedyn bydd mwy scary os ti'n mynd ffordd ma. A wedyn mae'n dda os ti'n mynd ffordd ma. Fi'n neud yn siŵr bod yn gweithio ar ôl. Okay, I just gadael y fideo yma. So, ta-ta.